بون السلام عليكم. بون الفيديو هذا باش نخصوه للكونتينيتي والليميت. بون باش نعمل رابير صغير على الديفينيسيون تاع الكونتينيتي. بون باش ناخذ سوا اف une fonction définie sur un intervalle I ouvert. Un intervalle I de R bien sûr ouvert, et soit A appartient à I. Donc on a deux conditions, I un intervalle ouvert et A appartient à I. Bon, on dit que F est continu en A. Si et seulement si, et qui vont dire que limite de f de x lorsqu'x tend vers A est égal à f de A. Donc les f de A existe. f de A existe ou limite lorsqu'x tend vers A. Bien sûr, comme je fais dans la vidéo de x tend vers A, il y a une limite à droite est égale à la limite à gauche en A. Donc f est continu en A, et la limite de f de x lorsqu'x tend vers A égale f de A. Bon, نصغر الفرصة باش نعطي الديفينيسيون ليميت à droite. نقولوا f est continu à droite en A, équivaut à dire que limite de f de x lorsqu'x tend vers A plus est égal à f de A. الفرق الوحيد هنا كان continu en A، هنا à droite en A، يعني هنا لازم يكون الانترفال من نوع A plus alpha مثلا، A plus alpha ouvert. Bien sûr, alpha appartient à alpha un nombre strictement positif. يعني f défini sur un intervalle de la forme A plus alpha. يعني يكون intervalle AB هيك. Bon. À droite en A يلزم limite de f de x lorsque x tend vers A plus x tend vers A plus est égal à f de A. نفس تقريبا في à droite هي نفس définition. باش ناخذ f une fonction définie sur l'intervalle de la forme A moins alpha ou A. يعني f est continu à gauche en A, équivaut à dire que limite de f de x lorsqu'x tend vers A moins est f de A. ينجم يكون الانترفال A moins alpha A، ينجم يكون الانترفال مثلا نوع هكا A B. هنا خذينا أجوج دونك هنا مثلا B A. Bien sûr A هنا strictement أكبر من B. دونك هنا ثم ليميت كونتينيتي à droite كونتينيتي à gauche، ومن الزوز نطلعو كونتينيتي دون en A. نشوفو جرافيكمون تويكا بعديش نرجعو للإكزرسيس كيفاش نعرف لي فونكسيون كونتينيو جرافيكمون. كلمة كونتينيو يعني مسترسل. بون نفترض عندنا روبير هكا او اي جي، هذا 1 2 3 moins 1 moins 2 1 2 moins 1 moins 2. بون نفترض عندنا ان كورب، نفترض عندنا ان كورب عندها الفورم هذه باغ اكزومبل، هذا كورب دو اف. بون نفترض الدومين ديفينيسيون دو اف هو ار. بون هنا تلاحظوا لا كورب لوسكون تراس لا كورب لا فونكسيون مثلا اون ليف با لو كريون، يعني هنا الكورب مسترسل ما ثماش حتى ربتور. باغ كونتر كون نعمل هكا تولي ثم ربتور. دونك هنا الفونكسيون نقولوا اف كونتينيو اون تو بوان. بون تاخذ ان بوان باغ اكزومبل، ناخذ البوان ا لهنا هاكا اف ليميت ا دروات هو نفس ليميت غوش، وليميت هو هذا اف دو ا. دونك هنا لا فونكسيون elle est continue en tout point. Bon.
يعني هنا الكورب مسترسل يعني ما ثماش ديسكونتينيتي. بار كونتر كنا نجيو باغ اكزومبل في البوان ا ونعملو هكا مثلا نجيو لهنا نجيو في الفالور 2 باغ اكزومبل ونعملو ان روبتور تاع الكورب. هذه اكس ايكال 2 باغ اكزومبل نعملو هكا ان بوان ونجيو لهنا باغ اكزومبل ونعملو ان بوكل هكا ان بوكل ونوصل الكورب. هذه الكورب دو اف. اون ايماجين كنا ان كورب بسيت فورمولا. وهنا اش عندنا اف باش نشوف الكونتينيتي ا كونتينيتي دو اف ان 2. اول حاجه اف دو 2 اكزيست اف دو 2 هي البوان. on a f de 2 égale moins 1. خاطر كان اف دو 2 نكزيست با ما ما نجموش نحكوا على الكونتينيتي لازم ليكزيستونس دي بوان اللي نلوجوا في الكونتينيتي نتاعها. نشوفوا ليميت de f de x lorsque x tend vers 2. Lorsque x tend vers 2 ثم دو كا دونك هنا 2 موان وهنا 2 بلس. هذه 2 بلس الليميت في 2 بلس نبداو ب 2 موان. في الليميت de 2 موان هي moins 1 والليميت de f de x lorsque x tend vers 2 plus هي 1. تلاحظ هنا les deux limites sont différentes واحدة 1 moins 1 donc f n'est pas continu en 2. تمام نقول f est discontinu. Discontinu en 2. F est discontinu en 2 يعني n'est pas continu. Bon graphiquement par calcul graphiquement هنا يعني وقت نوصل ل 2 on est obligé de lever le crayon باش نواصل الكورب. donc الباساج من هنا لهنا تولي discontinuité n'est pas continu en 2. واضح؟ bon ساعات تلقى كورب par exemple هكا فيها سمتوت كورب par exemple هكا مثلا هنا ناخذ 2 ديما ينجم يكون كورب باغ اكزومبل هكا وما هنا هكا هذا كورب دو اف. تلاحظ هنا الكورب يعني الكورب وقت نوصل ل 2 بلس 2 موان هنا يمشي بلس لانفيني. ناخذ هكاك العكس. في 2 موان يمشي الليميت يمشي بلس لانفيني. في 2 بلس الليميت يمشي لموان لانفيني. دونك هنا ثم كوبور يعني اون با تراسي لو كورب سون ليفي لو كريون. دونك هنا اف ني با كونتينيو اون 2. دونك هنا اف ني با continu en 2. Déjà, f de 2 n'existe pas. f n'est pas défini en 2, donc on a la continuité. Voilà. Bon, تعديت التhéorie comme un exercice نشوفوا كيفاش نحسبوا الكونتينيتي. Bon, je vais faire un exemple simple. On note une fonction f de x définie par مثلا 3x moins 2 si x est supérieur ou égal à 1. Et 4 moins 3 sur x si x est strictement inférieur à 1.
هذه ناخذوها انفيريور وهذه سوبيريور باش نبعدو على سوبيريور ا 1 باش نبعدو على الكار تاع زيرو. بون هنا يقول لك اف est-elle continue en 1. F est-elle continue en 1. Étudier la continuité de F en 1. Bon, on va appliquer la définition. أول حاجة نلوجو F de 1 existe ولا F de 1 x inférieur égale 1 donc on dit F de 1 égale 3 fois 1 moins 2 ça donne 3 moins 2 ça donne 1. F de 1 existe. لو نلوجو limite de F de x lorsque x tend vers 1. Bon هنا x tend vers 1 يعني هنا كي تعمل جرافيك عندك الاكس هنا 1 هنا 2 هنا 0 هنا موان 1 لوسك اكس انفيريور ايكال 1 في البارتي هذه اف دي اكس هي 3 اكس موان 2 في البارتي هذه اف دي اكس اكس اكبر من 1 اف دي اكس هي 4 موان 3 سي اكس هنا ثم 2 intervalles, يعني ال f défini fait 2 intervalles. Bon. Donc, on est obligé d'étudier les deux cas. Si x tend vers 1 moins, 1 moins, يعني تقرب ل 1 par valeur négative. Donc, je n'ai f de x هذه. Donc, est égal à la limite de 3x moins 2 lorsque x tend vers 1 moins. Pour 1 moins, يعني x inférieur à 1. يعني x inférieur à 1 est égal نعوض x par 1 تولي 3 fois 1 moins 2 3 fois 1 3 moins 2 ça donne 1. توا نلوجو limite de f de x lorsque x tend vers 1 plus يعني x أكبر من 1 1 plus يعني هذه 1 plus donc في البارتي البلو donc ناخذ 4 limite de l'expression تاع f 4 moins 3 sur x lorsque x tend vers 1 plus est égal 4 moins 3 sur 1. Parce que tu n'as pas posé x différent de 0. X appartient à l'intervalle 1 plus l'infini ouvert où 0 n'appartient pas à l'intervalle. Donc, c'est différent de 0 x. تعطينا 4 moins 3 égale 1. Ainsi, les conditions sont bien remplies. Allez. Ainsi, limite de f de x lorsque x tend vers 1 plus est égale à la limite de f de x lorsque x tend vers 1 moins est égal à f de 1 ou f de 1 اللي هو 3 fois 1 3 f de 1 هو 1. Donc, on a les trois conditions. Donc, f est continu en 1. Quand il y a les deux limites différentes, n'est pas continu. Voilà. Bon, Inch'Allah, ça m'a fait. On verra d'autres exemples. Bien sûr, continuité, faire. Merci, bon travail, qu'elle